Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie, pour cette seconde partie de la présentation du recueil de Claire Vernis. Plus tard je serai troubadour, prophète, ermite ou moine errant, publié aux éditions Jacques Flamand et préfacé par Jean Lavoué. Donc la première partie c'était axée sur la partie troubadour et prophète, et la seconde, ermite ou moine errant. Après humain, j'essaierai bien oiseau, pour goûter l'air d'en haut, pas que pour y voler. Après humain, j'essaierai bien les eaux, et pas que les tranquilles, pas que pour y nager. Après humain, j'essaierai bien le feu pour transpirer, d'aimer, fondre d'éternité. Après humain, j'essaierai bien leur Dieu pour danser dans les cieux, pas que pour y prier. Après humain, s'il n'y a rien, je survivrai, il suffira ta main. C'était un autre jour, une autre colline que j'avais gravie en courant. Arrivé tout en haut, j'avais fermé les yeux face au soleil. Les bras déployés comme des ailes, j'étais prêt à voler. Et puis, je m'étais retourné. En ouvrant les yeux, je m'étais prise en pleine figure la croix dessinée par mon ombre sur les rochers. La croix. La croix, c'était donc moi. Croix de chair, qui voulait courir, qui rêvait de voler, mais dont l'ombre étirée dans le soleil couchant semblait bien lourde à porter. Repensant à celui qui n'avait pas réussi à porter seul sa croix, je m'étais senti soudain moins seul avec la mienne. Prête à goûter la joie d'être portée. Qui sait, peut-être même d'être sauvée. Que savons-nous de la douleur du chêne imitant le roseau, plein d'espoir de plier, d'échapper au couteau des faiseurs de bouchons, amateurs de cercueils, des roseaux bien pensants qui se rient de son deuil. Que savons-nous du dépit du géant, de nous voir étouffer le son de ses grands pas dans celui des clochers? Il ne peut retentir dans nos mots trop petits qui veulent contenir ce qui est infini. Que savons-nous de la douleur de l'autre sans la partager, sans lui tendre notre âme, lui apprendre à vider tout au lot du malheur dans ses yeux à l'étroit, qui, en se déversant, peut faire jaillir la joie. Sais-tu où vont les larmes empêchées de couler? Font-elles rompre les os et casser les pianos? Font-elles couler le sang, rouiller l'or du soleil? Font-elles de ce qui dort juste un bout de bois mort? Ont-elles noyé le cœur, les larmes ravalées? Ont-elles inondé l'âme, les larmes non versées? N'ont-elles laissé que le grand champ miné du complot des méchants qui rit et sous-entend et qui montre du doigt, vous suspecte du pire? Le mal est si banal. La meute est criminelle, parole empoisonnée. À la place du cœur et qui parle, le mal est trop banal. Machination parfaite pour tirer en cachette et piéger l'innocent sous des airs bien pensants. Tu sais, parfois les larmes empêchées de couler appellent Rachmaninoff et tous les adagios. Pour les faire déborder, dévaler en cascade, geyser d'humanité qui, dans leur course folle, viennent entr'ouvrir la terre pour nous y consoler. C'est comme si trop de création nuisait à la création. Étrange ce sentiment qui monte, cette envie de pays sans bosse, sans décor superflu. D'un pays qui serait vide de tout, et même du plus beau, même d'arbres et de fleurs. Se surprendre à rêver de moins d'odeur, moins de tout.
qu'il ne reste qu'un peu d'eau mêlée à une terre de lune aplatie de soleil. Comme un rêve d'incréé, et que tout ce qui devrait suivre ne suive pas, jamais. Qu'il n'advienne qu'un peu de presque rien, une manne de sel posée par le vent au bord des flaques, et le bruit du monde pour s'en repaître. Peu importe qu'il soit ténu, invasif ou furieux, pourvu qu'il soit sans homme à l'horizon, sans ces civilisations trompeuses, tristes et vaines. Un monde à créer, incréé pour s'y laisser fondre doucement et disparaître, pour s'y perdre et retrouver le temps d'avant le temps. Laisse couler les larmes jusque dessous la pierre, et fondre dans la terre tout ce qui t'engourdit. Puis, le troisième jour, quand l'aube te sourit, surgis dans la lumière, deviens l'homme nouveau, pour déclouer de toi les ombres du tombeau. Faudra-t-il le rouet pour aller s'y piquer, se laisser rendormir, guettant au bois dormant le sourire du matin? S'il tarde à revenir, nous restera ce rien éternel et sans larmes. Le temps n'est pas l'amour, il en est le tombeau. Et un dernier texte sur cette seconde partie. Peut-être s'agit-il d'apprendre à replacer l'au-delà ici-bas et le temps hors du temps, à bercer le silence au creux de chaque mot, renoncer à comprendre autrement qu'en aimant. Un très très beau texte, très magnifique recueil. Donc plus tard je serai troubadour, prophète, ermite ou moine errant, de Claire Vernis, aux éditions Jacques Flamand. Voilà, je vous remercie pour votre attention, votre écoute, votre fidélité. Et je vous dis à très bientôt dans Bref de Poésie.